Naɣ mani nyɛla m fiili zaa kura. Ai, ko ka ŋɔna tiŋkpansi la bɛ ni gbana shɛm maa. Naɣ man mini ya nya ka bɛ a bɛ ni shɛm ko nya ina tan ka nyɛ bɛ taɣara. Ha? Wala ka bɔ ni ta tiŋkpaŋ kam bɛ maa tiŋkpaŋ mi bɔ. Ai man gba tiŋkpaŋ niri nya ka yɔn niri nya bala. Amma yɔn gba ni chaŋ ka koma din bɛ shɛm. Di zuɣu ka ya chaɣ zaŋ a chaŋ maa polo ka ti kuna. Ai nyɔ sama bɛ boli ma la bɔga amaa bɛ chaŋ shɛli polo. A kana kpɛ ka n zaŋ labi maa na n ku nya bɔga bɔga. N be shɛm maa, maa mi man ku tooi chaŋ shɛli polo. Wula zuɣu? Ninkura maa ni be n dɔɣi ma, mani n-kpalim, mani n-kpalim binshɛɣu. Man nyɛla ninkura kani. Mani n-chani ti kɔri. A ni chaŋ ka chaɣ a surugu ni ka di kunna yiŋ ŋɔ, ka a yuuni ba. A na saha la a be nimaani maa ka a sɛndiri laɣ tiri ba na ka bɛ chani ti yihir a. Maa kɔrim maa, ka kuli n-di nya kɔbu o, surugu gba kɔrimi. Amaa o zuɣu maa ni nya m-bi fiilimi doo paai a nya a na saha la o, ɛhɛ di tu niŋ gba ni nii ka a gba ni nii a nyɛla bɛ maŋ suhu ni. Naɣ maa di fiiliya ni zaŋ a kpari chaŋ a di maa polo. Naa ti chaŋ, eh, n tala waa maa kɔŋko naa zuɣu tɛha ti labina yiŋɔ a gba ni nya bɛ nya taɣiwa niŋ bina. To n di bi zaɣisi ma amaa man ŋuna man yɛn niŋ binshɛɣu kam shee n yuli di zuɣu. Ti ma wula yulibu? Wula nyɛ yulibu ka? M ba afa sani. Oh, to Dagbaŋ na ŋuna di ba program. Amaa ko mini doli n-yɛli, chɛri ma din M chaŋ. ba afa ŋɔ yi kuli yuli ka yɛn ni ti yiɣisi n zuŋɔ gba din dii viɛla Naawuni gaafara. Ai, naɣila ka chɛ ma nyama mi suhu bi paligi. Naawuni zuɣu ti ni gba di nyama ka n suhu maa maa ko mini kɔrila di bi niŋ. Doo ti ni chani m ba afa sani na yo ka ti yuli chani ma beni niŋ a. Waalaikum assalam. Marhaba. Bismillah. Ka di niŋ daba ayi ka nya. Ye puu maa gbaala shɛli maa. Eh, puu maa. Ya cha cha. Eh, ma fa alaafee. To. O kamaana o kurigi bɛmi ni n yuli yɛm ŋmanila ninkura yɛm n ku tooi chɛ ba ka chɛ. O mi gba zaa ni di ba fiila shɛli maa di nyɛla hankali yɛltɔɣa ka ni tooi mali ma ka n yɛli yɛri ŋuna n ku tooi dii kpuɣi gbali lala napɔŋ lala ka Ka di nya. Ka di nya. Di zuɣu chaŋ doli na n-nya ka yuli chandi maa zuɣu. To, yɛltɔɣa maa mini di viɛla, ti yɛn niŋli o ni yɛla shɛm maa ka a yuli booni bo? Yo Hassan. Alhassan. Ti ni kuli be ya ŋɔ maa hali di o ba doo ma bɛ na binshɛɣu ka bɛ kuli niŋ shee bɛ kani ka ti kpe n-doli Naawuni yuli puuni pɔi. Domin nyin daadam yi beni ka zaŋ a ka bɛ zaŋ a Duuma Naawuni bahi a tooni, a yɛlli kam nyɛla yɛli palli. Di zuɣu ka bɛ yɛli maa, di zuɣu o yɛtɔɣa maa beni ti ni lihi Duuma Naawuni zuɣu yuli zuɣu bee n-nyɛ soli maa ni nyɛ shɛli ka a deei ʒiya gba mini a gba biɛhigu maa shee mali mali ti zuɣu mali mali ti tɛha. Afa Alhassan yɛlimaŋli a yi kpɛrila a ni niŋ ni yɛla a duɣi daliri to amaa a biɛhigu maa shee n chaŋ luɣ shɛli maa soli di beni amaa di viɛli ti la nini di viɛli ti amaa lala di viɛli ti la nini di viɛli ti Kabiru daliri o binshɛɣu kam daliri dolila o tiŋgbani o zoli ni kpi tiŋgbani shɛli ni o zoli ni kpi tiŋgbani shɛli ni o yi ka chɛli o zoli ni kpi tiŋgbani shɛli ni. ŋuna bi voya ka chɛ o daliri. Di zuɣu na pahi suɣulo ka Kabiru maa ya ŋɔ daba ayi. Daliri maa Naawuni ni nam li maa di malila paya paya. Din tooi niŋ ka so zoli kpe tiŋgbani shɛli ni, to kamani nyini ni ʒiya ŋɔ, a kpalim a zoli ni kpe tiŋgbani shɛli ni n-tɛhi a bukaata kam ni saɣim. Amaa Kabiru mi yi ka chɛ o zoli ni kpe tiŋgbani shɛli ni bukaata chɛmi a. Saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ maa, di kul chɛ o saha biɛla. Daliri kam din be o zoli ni kpe o tiŋgbani maa ni nyɛla din yɛn niŋ o tumo. Di zuɣu a yi zaŋ o yi, di yɛn ŋmanila kaman nir ni yi tumdi tuma nti chɛ biɛla ni amaana ka di nyaɣi gbaai ka a chaŋ ti ʒini nti lan teei tuma maa yɛla ka di tam o yuli o niŋ maa. Di zuɣu pahi n-suɣil o ka o niŋ daba ayi yɛm. Ka bɛ chɛ ka n nya a ni yɛtɔɣ shɛŋa din pilisiri ma maa. Naam. Kabiru, lahibali shɛli lan beni ka suhupiɛlli lahibali n-nyɛ li ka yɛn ti a. A mini paɣisaribila so beni saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ. Niriba, lala paɣisaribila maa tamaha kpe a miri o biɛhigu maa sunsuuni. Daliri shɛli n ni yɛra tamaha maa hal a yi bi mi di yɛla. Amaa di mi nyɛla din chɛ ka n lee bɔri ni m baŋ sa ti n valim. A yi bi vali ma, ka n zaŋ bia maa yi tiŋgbani ni. Man fa, o mi pun zaŋ o yi. Di ka taali, di ka taali. Ɛɛh, yɛlimaŋli, o zaŋ o shiri doli soli. Ti mi ku tiligi o. O ka o ni yɛn kpe shɛli, ban ti labina, di zuɣu shee a kuli suhirimi. Lala bia maa mi yi labina nuu ni, to a daliri piligu dali m-bala. A ku lahi fabili dahin shɛli kam. Ni yi pun yɛra daliri shɛli, daliri shɛli, daliri shɛli, yɛri malila di gbirili ka di yɛn kpiri maa, to di gbirili maa n-kpiri maa. Di zuɣu ti ni yɛn suhi shɛm, eh, a yi kuli kpaŋ a maŋa ka a yɛli a ba, Yi yuli mi bunzɔŋ ni, hal yi ka bunzɔŋ biŋkɔbiri ni kul chani nti nya kaman piɛ piɛlli zaa, piɛ piɛlli ka kɔb sabinli bi tir o. N-kul bo liɣiri yi nyaŋ shɛm pahi. Di zaŋ ya na ti suhi ma, bɛ bi suhirila afa so ŋun kuri afa ŋun kurigu mini kurigu binyɛra. Bɛ mi ka suhigu kam yi kul wuhiya ti yɛn ni yi zaŋ li wuhiri la kpi. To amaa ŋɔ maa din bi suhiri ma, di ku nyɛ ni n kuri teem piɛlli zaa, di zaŋ piɛɣu maa zaŋ moli la nti suhi bɛ ni doli soli maa chaŋ shɛm maa, bɛn zaŋ daliri maa doli la maa, ka a deegi a daliri. Suhigu din beni m-bala. Oi Abba, ba ka taali Kama yɛn pam. yɛri zuɣu ka Ai, ka di zuɣu. a zuɣu ka chɛ maa. Ai, ka chɛ ka bɔra ka Mister Awo wula o na muli bi yɛri eh, yibu na. Lala n-ti bɔra. O di yina n naan yɛla maa bɛ n-ku sɔɣi ni. Abba, ba bɔra ka sɔɣisi ni, hali a bi sɔɣisi o na yɛli. Eh, so naan Ba Safiya bɛni ka o be wula. Oi. Safiya. To, Safiya yɛltɔɣa ka man kana ni O ni daa ku a daa ku kana ti yɛri yɛltɔɣa maa ka o kuli kumdila ti gili n-guli nyaaŋa n-gili guli nyaaŋa n-niŋ binyɛr shɛŋa. N daa pun bi yaai a chɛl o yɛltɔɣa maa ka zo o la ni afiila. O yidana maa kahi o nɛma labina. Bɔ? O kahi o nɛma labina. O nyɛla tima duɣubila o baaji ni. Oi! Bɛ bɔ duɣubila. Tima duɣubila. Ka gaafara so kpila duɣubila. Ka o ku nyɛla safiya baaji ni. Kaman ni lan ŋmala ʒiri bee? Maa ku kpɛmi ka o ku kuhiri fiɛhiri nyahi, ka nɛma zɔndoya kaman buɣim. Safiya wula ka kumsi ŋɔ n-kuli nyɛli. Kaman ŋmaligi ka bɛ tɔɣisi li, bɛ ni kuli tɔɣisi ni tima duɣubila n-do o baaji ni ka o yi Oh, la ilaha illallah. Yi niya ni nya shɛli m-bala ka yi niŋda. Naawuni zuɣu, m ma Samata, a varisi Subhana. N varisi niriba. Maa n varisi niriba. Ka n ka kpɛma N karati nyɛla ni zaŋ Samira lee duɣubili niŋ baaji ni maa. N ti wum. Oh, subhanallah. Yi ŋɔ nim daa n fama bahi. Ni n zaŋ ya polo Samira niŋ duɣubili. Nyini shiri ka ŋmaa. A bi yɛn ni zaŋ Samira niŋ duɣubili ni. M ma man bi yɛli lala. Ka man bi. A bi niŋ shɛm gba zaa. A bi yɛli lala. Ŋun nuu ka a gbaara. N zaŋ bia maa ni o ti yihi ya zini, ka a ti kana to ni zaŋ bia maa leegi duɣubili niŋ baaji ni, ka yɛn ya ka a ni a so ka ŋmɛra. La ilaha. kuna. M ma Sabata. Chɛ ka a yidan kuna sotali ni a di yi polo. A ni nya ma yoli n-yɛri shɛli ŋɔ maa, Naawuni ni zabi n zuɣu. A nya ma la alaha n-niŋ ma hal ka n zonim ti kana ka a dihiri ma bɛ n-tooi yahi a Nyam soya! Nyam soya! Ʒiya! Nyam pukpahi ni booni Nyam so soya! soya. A yi tilindi ma yili ŋɔ, a yi tilindi ma yili ŋɔ, ni chɛ ka a baŋ ni m be tooni ka chɛ a mini a ma. Ni chɛ ka a baŋ ni n chani katiŋa ka chɛ a mini a ma. Ŋun bia ka yɛn zaŋ leei tima duɣibila. Ŋun bia! Ʒe ka a yi daŋ kuna. Ʒe ka a yi daŋ kuna. La ilaha illallah. Ashe bihi ŋɔ maa niri yi shini ba. Bɛ ni pun chani la paai yɛtɔɣ shɛŋa bɛ ni tɔɣisiri maa. Naanzu di shɛli di shɛli n kuhimi n ku ti ni tuma kam na ni o ti paai yi zu di shɛli Bɔbɔ. Ma wula n yɛli ni tuma kam na ni o ti paai dubili ni. Di shɛli naanzu di shɛli. Nyini yiɣisima yiɣisi yi. Ma ni yɛli ti maa ti bindirigu maa di ku shɛli ti. Yaa yiɣisi yi. Di ku shɛli di ku shɛli ka to paai dubili maa ni dubili maa ni di ku shɛli ti naanzu Naawuni yi ku shɛli ka bindirigu maa di ku shɛli ti. O ku nyɛ nyɛbu yɛla bi pii. A ʒiya ka biɛrim mali ka a ʒini ni a fabila a fabila ka lɛbi binyahari ŋɔ maa ka na ti pahi a shɛli. Yɔɣɔ n-yina lala. O ya. A tiri ya ma. O wumsim bɛla. Ma ka wala ka a ti mali a maŋ walisiri la? Dini n lee ku mali m maŋ walisira. A paɣa ya ni o zaŋ Samira niŋ tima eh n lee tima duɣubili n zaŋ niŋ baaji ni. N kuli ʒila kpe ka o zo maa kpɛna ka bɛ zaŋ bɛ noya gbaɣili taba ka di nyɛla ŋuma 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 ka n ti kum o zo maa ni yɛl o ni ŋun yi ku o yɛn niŋ shɛm ŋun mini o yɛn niŋ shɛm sɔŋ o ka bɛ zaŋ Samira lee tim duɣubila n taɣili baaji ni. La ilaha illallah. Yili ŋɔ. Ka di lan ŋma ʒiri bɛn kuli bi nya o ma ni zaŋ o so tim maa zaŋ loog o maa, ŋun bi mi o yɛn zaŋ so leei tima duɣubila niŋ baaji ni, mam ti ka o ti yɛn zaŋ leei tima duɣubila. Di zuɣu yɛli Sɔale o paam o nini ka chɛ Samira ka o zuɣu ka o kuna yili ŋɔ. Samira! Samira, yimina bɛ booni a ka a gba be duu maa ni. Di zuɣu ka yi o ʒiya ka a kuna ka di yɛla, Samira bi lahi yɛn nyu yili ŋɔ kom, biri ti yɛli yili ŋɔ saɣim. Dama n ku chɛ ka o kum di gaŋ bahi ma. O ku chɛ ka o kum di gaŋ bahi ma ni wula? Man yi ya yɛli kuhi niri ya nyiriya dini ka di nyɛla nyin chaŋmi naagi a zɔnim noya ni yi ku o bahi ma ni wula? Samira, paɣa suɣili di kumda. Paɣa suɣili. O ku tooi niŋdi o bɔri maa. M bila yɛn di bindirigu yɛma, m bila yɛn nyu kom, a mi bila yɛn di binshɛɣu. A lahi kuli na nintam bindirigu mali ma. N wumiya, n wumiya. N ku tooi chɛ ka o kuma. Di za di nini ni ku yɛ shɛli m-bala. O lahi nyu yili ŋɔ kom biri ti yɛri yili ŋɔ saɣim. Ka bala, o niŋ tima ni Sɔliha yi tam o kahi o nɛma yi ŋɔ. Hey Sɔliha! Di nyɛ shɛm m-bala. Sɔliha! Sɔliha ma ban. Sɔliha! Ka wula ka a ti boli ma ka n suhu saɣim shɛm? A suhu na yɛn saɣimmi. La ilaha illallah. Ti zaŋ ti maŋ dali Naawuni, ka yin kɔŋ a zaŋ maŋ dali Naawuni ninvuɣ yoli ni ka a ti yɛn chaŋ ti kpe. Ka n yɛla yɛri na yɛn pili a maa, shirigu shɛŋa yɛn pili yili ŋɔ maa, n ku deei li. Shirigu shɛŋa yɛn pili maa, a piligu m-bala, a bahigu n-lan bala. N yi ti lan zahim zahimli gba, ka di nyɛ shiriku dini, a ni kahi a nɛma yi yili ŋɔ. N daa zaŋ a na yili ŋɔ ni ti ti namda zuliya, n daa bi zaŋ a na yili ŋɔ ni a ti bɔhim shirikunim niŋdi li yili ŋɔ. Yuma ala ka ti beni, yuma ala ka ti beni, a tooi nyɛ dali suŋ. Ka n ti chaŋ ti zaŋ o na ka o ti yɛn dɔɣi alibarika bia, limi wula? Ka yin kom a ni niŋ shɛm, a yi zaŋ o mi lebi ti ma duɣibu zaŋ niŋ a baaji ni. A zuɣu ni, di yɛn kpalila a zuɣu ni ka a ti ka nyu. N nini ku lan taɣi dahin shɛli kam ka a ni niŋ binshɛɣu ŋɔ maa. Shɛtɔɣu ni yɛn yɔhim ma maa, a ni daŋ baŋ li ka yi di ni, nyin chɛli li, di ka bukaata ni di mali ti a. Bee nyin ka Shetani yɛn yɛli? Ŋun ka Shetani yɛn yɛli? Ni wahi ka a baŋ ni tɛhi shɛli a ni tɛhi maa ka ŋmani ka a ni zaŋ li tɛhi. Man ŋmani a yi chɛ ka so di wahala ka di pahi yi. Ama mi Saidi ka a shiri saɣi ti o yɛli a yɛltɔɣa shɛli maa ka N saɣi ti li, bɛ daa kuli yɛli ma ni a ma nyɛla sonya. O sotali ŋɔ o shiri chɛlimi ti a kana a kpi maa. Tɛhi biɛri lana. A nya. Oh, n gba zaa n ku mi ni a ni guhi ma je. Ah, Mr. Idi, ka wula man daa kɔɔla na yɛla. Ka pumpɔŋɔ wula lahabali bili n bɛ. Ah, eh, baasi nim maa yɛltɔɣa maa. Zo pumpɔŋɔ di binshɛɣu kam yi pa niŋ okay. Binshɛɣu kam di di pa niŋ dede. Zo pumpɔŋɔ ti ni yɛn niŋ shɛm, ti ni boli soli ka a lee bo dirɛba nima. Ka chɛ a ni daa yɛn bo dirɛba shɛba maa, bibaanu ku ka n nya. Baasi nim maa mi galisiya. Zo di tu ni a niŋ nimmohi ka ti bo dirɛba nima. Kana mini transport union maa, yi naa yɛlli. M mini ba ti naa yɛlli kam. Ma din chɛ ka n daa pun kɔɔla a yɛla binshɛɣu kam maa. To, maa ku ti ma dabisi bihi, ŋun ma ni yi kpɛri na n-su o mi dirɛba nim pam ka o lee bo m-pa. Ka chɛ ma daa tɛhila a mi tooi nyɛla dirɛba nim maa zaa, amaa a mi niŋ o ni nyɛ. Mr. Idi, wula yɛltɔɣa shɛli muɣisa zuŋɔ ni kpɛna ti nya a biɛhigu maa shɛm maa di niŋ ma lahiʒi pam ka laa ka a yi yɛltɔɣa shɛli muɣisa a yɛri ma a ti ma yɛda pam bɔzuɣu ka m mini a bɛni maa a zaŋla a daariziki ni a binshɛɣu kam n jɛli ma ka muɣisigu yi paagi a bi bɔri ni a yɛli ma di bi tu ni a zɔri n suhi yɛltɔɣa shɛŋa bɛni di bi tu ni a sɔɣiri ma yɛltɔɣa shɛli muɣisa a yɛri ma mi di pa shɛli n gba mali hankali shɛli din yɛn pahi ka di sɔŋ ti zaa amaa yi kpɛna ka a ti tɛhiri ŋɔ maa n gba yi yi m bi mi ni ni di shɛm do yɛltɔɣa shɛli muɣisa a yɛri ma. So yi na bɔhiya n dundɔŋ maa ni nyini gba lee n-daa mali ya paɣa maa n ʒi n yina kana tuma ni bee n ku ŋmaligi kiligu nyaaŋa nti labi ka dundɔŋ maa labi ma. Tam kam zuɣu dii n ku nyɛli a yi yi nti ka a di ba ŋun bɔŋɔ mini ŋun bɔŋɔ ŋun bɔŋɔ mini ŋun bɔŋɔ ka n niŋ n kpiɔŋ tarigi ti je ni bɛ maai labi. Di chɛmi ka yi lahi yi nti labi gba n suhu ŋɔ di bi ŋmani ma ni so yili maa. Agɔŋ ni kuli lihila a yɛltɔɣa maa, ma di tu ni di n biɛhigu nyɛla din yɛn taɣi. Mr. Idi, lala yɛltɔɣa shɛli a ni zaŋ muɣisi a ŋɔ maa, n daa pun yɛla. Binshɛɣu din daa niŋ maa, man na ʒi n-nyɛli. Wula ka paɣa ku yɛn kpuɣi o bia n-kulisi nti ti o bia maa yidana ka kpalim beni? Di zuɣu di bi tu ni yɛltɔɣa shɛŋa niŋda ka ti gba bi zaŋ ti hankali kpe din ni. O mini o ma maa zaa ka a daa kpuɣi. Lala bini ŋɔ a man na ʒi n-nyɛli. Di tu ni a yuli di zuɣu. Ka daa la a kpahimbu puuni, n diɛmbu maa ni tooi nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn chɛ ka lala duɣiduɣi maa be dundoŋ maa ni. Yɛlimaŋli, man yɛl a mi haŋkali ni nyɛ shɛm. N yɛl a mi, yɛma n na ʒi n-nyɛ laa. M mi mini a m-beni, di tu ni n nya yɛlimaŋli ka yɛl a. N na ʒi n-nyɛ laa, a mi ka bia n-nyɛ a gba. A yi na mi n-nyɛ laa, laa maa yi tu. N ni na ʒi n-nyɛ laa maa, di tu ni n yɛl a yɛlimaŋli ka a gba tɛhi di zuɣu. Doo maa ni kul yɛl a shɛm maa, tɛhim di zuɣu. Lala yɛtɔɣa maa di muɣisi ma pam. A nya din tahi li yaa? Maa mi, n daa ti yɛla yɛm maa ni daa be o nyɛvili ni, o daa ka zusim o pahi daa ŋuni n-diɛmdi maa zuɣu. To man lihimi ka m ma ni lan kani maa, di bi tu ni sinsaba wali ka diri lan kana, lo man zaŋ o lɛbi ninvuɣ so ŋun yɛn ti sinsaba maa sɔŋ ma. To ka a mi ni yɛli ŋɔ ni lihiri zuɣu nya. To, man ni kul yɛl a shɛm m-bala, man yaa n-yaa yuuni di zuɣu, di tu ni a gba tɛhi di zuɣu, ka a ni be shɛm ka lahi ka a bi be. A mi a taɣiya pam, m-puŋ a fahiri ʒiya pam. Lo a yuli a yɛtɔɣa maa duɣiri n-sɔŋ ti. A mi zaŋla zutaŋa mini ti di yɛli ni n daa bi yɛl a. Man ni yɛl a shɛm m-bala. Suliya a yɛli maa wuhiya, Mani zuɣu ka ti pun nyɛ zɔri biɛri, ka yɛliya lan pahi Naawuni zuɣu. Di ku sɔŋ ma a yɛtɔɣa ŋɔ maa duɣira. Tɔ, Mr. Ibi, a ni yɛli shɛm maa di niŋ ma yaɣi pam. N gba ni zo tɛhim di zuɣu. Amina. Na, ka tuma ni be wula? O, zuŋɔ a di saha. Naawuni zuɣu. Ti zaŋ o doli n zo so yaŋ o paɣa n ka alaafee ka ti chaŋ ni ti ti nya li. Samira, ka wula m-bala? Ma Samira bɔri golisigu yɛltɔɣa. Zuŋɔ ŋuna ka golisigu yɛltɔɣa n-nyɛ li. Ka wumda. Man ni bi mi ni yɛri li shɛm. Ni ti zuɣu sum. Naam. To ma wula ka sɔŋ bɔ. N tɛhiya ti zaa ni ku suhiri Naawuni bɔri shɛli maa. Naawuni tum o nam tuma. Samira mali tahima. Ma. Yaa diɛmdi mi. Ah, ninsali zaŋ nimmohi Samira. a bi diɛmda. Mana malila tahima. Allahu akbar. Biɛɣu ŋɔ n-neei ka o nyu tia ka gbaai tiri, n-gbaai tiri kaman wali wali n-je kaman gbaabu ni ti ʒili viviu lala n-ti bala. Oh Allahu akbar. Kai n Duuma Naawuni. A nam saɣila a ko. O n taɣi nɔhi yi deei pin shɛli a yɛn ti ma ŋɔ. Oi, O Naawuni pahi ti zuɣu so. Amin. O o o o o. To ma ninkurigu yɛltɔɣa yaa. Nyam ni ti lihimi ka di ŋmanila a diɛma shɛm. Man daa pun Ah, nyɛla. n paɣiya, n paɣiya, n paɣiya. Oh. A dii bi nya. Ah. O ma daa chɛ Lala saɣi m-bala. guusi maa gbaai. Yaɣa chana ʒini maa ka a bi yɛri maa. O di niŋdi girigiri ma chaŋ n-tooi kom ŋɔ tooi na ka o nyu. O chaŋ. O ma sabata n ku zala kpe wum India. Samira ka daa yɛri ma ŋɔ na ti zuɣusu. O wanda n zuɣusu n yɛriga. Ah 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 ah. Samira nyɛli nyuma. O. Asai. Naawuni zuɣu. Nyum biɛla pahi. To. Oh, Saliha. Allahu akbar. Amin, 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 amin. Di ka nachinsi hali. Paɣa ŋun kuli tu ka a kuli doo yini bi tuugi a naba ka di niŋ ŋɔ maa. Amaa ka yi nyaɣi ti nyo n-tabi ka yi noya gbilindi niŋdi takpaŋ ŋɔ na, Naawuni gum ti. Ma nyɛ taɣibu. Nyɛ taɣibu. O chaŋ kpɛ fuɣi nɛma ŋɔ. A yi chaŋ, ni wa chaŋ zaŋ a kpɛhi. Isma. Wa arikun bɔri wana yili. Wa zaka yɛ samira wa. Arikun bɔri wana yili. Ko ka bi bɔri paɣa amaa ka a kuna ti zaŋ a dihili chinchini ka sa daansi ŋuhiri ŋɔ maa ŋuna Naawuni Naawuni gum ti. Paɣa maa daa ku kuna doya ni tuuga a naba ka gɔhi. Wula ka a yɛ pampala mata? Yaɣa chani. Mata ni yɛ maa, man chani ni chi maa a bi kɔbili n yɛli tɔɣa. O ni zaŋ li niŋ ka baa ka bi vɔri yi vɔliga maa. An tua koto. Koto. An tua koto. Koto. Ŋmaya. Ŋmaya. N jɛm bɔhi n yɛtɔɣa shɛli. Ŋmaya. N jɛm bɔhi n yɛtɔɣa shɛli. Ti bɔhim ma. Bɛ yɛmiya ni a ba daa ku ya mata yɛmani. Miri mana. Ka nyin tooi mali noli a naŋgbani chuɣu ŋɔ maa ni a bɔhi ma li bee o? Ka man yɛmi ya a ba daa ku o jɛlim ka a ni maa. Nyini ŋuni ti ma na? Yino ka n bali n je. N mini yino ka ya ŋun ti ma na ni a ti tuma. Maa n bɔhim. Ŋuni ti ma na ni a ti tuma ni jɛrigu n-nyɛ ma. Kam na kpe binkɔbigu ŋun be ka vuŋ ŋɔ maa. A ni ʒe ŋɔ maa, a ni tooi nya noli n-tu a ma lala? A ku nya ma maa, man chiiri ma, a ni nya paa maa. Pata, n chiiya paa. Ka lala ka a niŋ mata. Chaŋ zaŋ diri n-kpe. A yɛla din ŋmani la nyɛ li. Naawuni yɛligi. Naawuni yɛligi yaa. Ka ka jipu jiji ŋuni ŋun kana. Jiji n-kuni o maa, ka niŋ kugu n-kuni o yaa. Ka ka jipu, a bɔya ka a yina kuli a yina, ka ka jipu jiji ŋubila. Jiji n-kuni o maa, ka niŋ kugu. A ni jɛm o, a cha bɔya di chimshim, a cha bɔya di galisi galisimi. Bɛ ni nya dabili maa, bɛ bi di pampam shɛli din ŋɔ. Nyɛ din nyɛ jagojago ka tuui ma. O yuli maa baa, Dama tɔhigu, dama tɔhigu, ka ka di fu jinjin ŋubi ninkugu ŋun ku n-di dila. Chaŋ a yaa ka ni. N zo deemi ka n yɛla. Oi, bo ka a nya? Ma mi Saidi. Mi Saidi, mi Saidi. Saidi zaɣ kɔɣu zaɣ dɔɣili chɔbili. Bɔŋɔ yɛlim ma dama. Ma o paɣa ŋɔ daamiliya maa. O malila pua. Oi. Oi. Ka ti ni daa ku zuri nyaŋ ni doo ŋɔ m-pa doo. Amiya. Bɛ daa pun yɛn ni o wajira maa malila o dɔɣu n-diri tim. N-ŋɔya, bɛ yi pun kuli man zahindi ni man yi pun kuli nyarimi ka m baŋ ni yɛlimaŋli n-nyɛ li. Binchɛŋ. Man ŋɔya. Ka yi ni ku nyɛ o nyɔri taari shɛm maa, a ni nyɛ ŋun tooi dɔɣi. A ni ku nyɛ o chani, a ni ku nyɛ o nini polo ka sunya n-yɛli o chani o, the way o ni nyɔri shɛm maa, a shiri ni baŋ ni ninvuɣ fiɛŋ n-nyɛ o. Wai amiliya niŋ bo di ŋɔ ŋɔ n-di o maŋa. N-ŋɔya, mama mini ba m-baɣi taba. Binshɛɣu ni ku kum kaɣibi di bela n-tibili ŋɔ ni. Amaa yaa, ma ni mi shɛm maa n-zo ba, ni n luɣi mi zɔri. Hɛi, ti luɣi o zɔri. Bee wula? Ti luɣi o zɔri. Ka a tiri lan paɣisiri shɛm. Amaa gba mi. Di saha yaa, di ti kuli kpi. Chuuli chuui ku be ka n tiba ŋɔ ni, o mi paɣaba o viɛli pam. Ma ti yi ti kpi. A mi ka a so gba zaa bɔri viɛli ni be shɛli, hii, ka bɔri kuri ni be shɛli, irim di shɛɣu din kpɛri mi, a ni ma kpɛri o. Din ŋuna di tooi biɛla ti Ai, maa yɛn kpi ti nyɛ taba. To, ka puhi nyaŋ maa. Bee nyɛ n-lee yɛn yɛli ma gba. Oi, n zo ma maŋa. N ti zaŋ dima fiila shɛli n ʒiya ka ti kpe o n zo a jɛli gba man bɔri ni n kpe binburi kam din be nimaani ka n zaa paai di ka a ni n doli ma n doli ma kpe a ni ʒiya ŋɔ a noli yaɣi ni tooi niŋ ka afa doo ŋɔ di mi ni tooi niŋ ka n gba zaa kpe yaa ka n gba zaa kuri ti be o ni di saha di yɛn niŋla a ni yɛn gabila taba o n zo ku kpe ma di ŋma ma ŋmana di kuli kpe ma ŋmana. Sɔhi maa n sa kuna ti paai tindoŋ ni tuɣila ka m ma zaŋ yɛtɔɣa zaŋ sɔŋ ka m bɔla na ni n ti bɔhi m mi a laɣim la a mini Naawuni n na so mini a nyɛvili ni be o nuu ni m bɔri ni a yɛli ma la yɛtɔɣa maa ni nyɛ shɛm ka a ni bɔri li shɛm. N je suhuyurili yɛtɔɣa maa ni. A nyɛla ninvuɣ so nini ni tiɣi pam. Maa mi kaman m mini m paɣiba di ŋmanila kulli kaman nahu. M paɣiba yiri gɔri yira. M mi bi saɣiri ka zo ni kpɛrina yaɣi. A nini ni taɣi maa n-nyɛ a ni tooi nyari saha kpɛrina a yiŋ maa. Di zuɣu tɔɣisim ma yɛtɔɣa maa ni nyɛ shɛm di Naawuni zuɣu. Naa n-deei n suhu Musa yi. A ni yɛtɔɣili ŋɔ maa, di sa niŋ ma muɣisigu pam. Man ni sa kana Saliha sani ka lahi yɛtɔɣa ka ti sa kura. Di niŋmi ka ti daa ʒiya ka Saliha kana n-ti mali ti di shaawara ka lala ti zo maa ka ŋun suhu bia halli ka o yɛn ni bi gili n-guli nyaaŋa ka n yɛl o ya ka lala yɛtɔɣa m-bala maa. Di zuɣu o pahi n suɣir o ka zaŋ jɛli Naawuni ka niŋdi naafiila. O ni niŋdi naafiila di nyɛla din yɛn taɣi ti o. Yimaŋ ni yɛli Saliha lala, o wummi ti ma ka saɣi ti. Ka ti zo maa kaman ti wum ni o mini o yidan malila gadama hal ka di saɣi ka bɛ kar o. Ka o yidan di zami ni tima duɣubili ka o yidan maa nyɛ o baaji puuni. Ka n yɛli Saliha, Ya a nyɛ boo, ti ni daa ʒiya ka Safiya zaŋ yiko m-biɛri shɛli ni o zaŋ wahi a la. Zuŋɔ, nyami yɛtɔɣa shɛli din paagi o, bɛ nyɛla tima duɣubila o baaji ni. O mini o yidana maa ti nya bɛ zabili. Dundɔŋ maa zaa mɔrimi, bɛ zaŋ o nɛma zali o ni o cham o chandi shee. Di zuɣu Safiya ŋun lan ka doo yili. A nya o Saliha zuŋɔ, man nyin ka o di yɛn yihi maa, a nya o bi yi. To di zuɣu pahi n suɣir o. M ma ŋun ni kul wum o di yimi na ni shintaani nti di ŋmɛri ti ka yi ni ti yɛli ni ti zaŋ o bia chaŋ ti niŋ tima duɣubili ni. Shɛli sa nyɛ m ma suhu ni yiɣisi shɛm. Yɛlimaŋli, a jilima n-sa tabili m ma, ka chɛ n gba zaa sa naan ŋme m ma labisi o ni sa ti puri shɛli maa sa yaha. A ni tɔɣisi shɛm maa di niŋ ma nyaɣisim pam. Ka chɛ ma ni wum li shɛm yiŋ maa, di di bi niŋ ma nyaɣisim. Di zuɣu ka n yɛn bol a na nti bɔh a ka a yɛli ma yɛtɔɣa maa, a baŋsim tarigi ni na. Di zuɣu a ni tɔɣisi maa wuhiya. N lee yɛn pah a la biɛhigu puuni ŋuna sokam sarigira. Ŋun so a lihi a yi tooi lan kaman ti ma, amaa yuli o yɛn bi bɔri shaawara nti lan yaɣi. Amaa din dee yi ti niŋ o ka o kɔŋ suɣili ni yɛtɔɣ shɛli ka ka a ti pii ma lala shaawara, to nyin zoomi ka a nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn wuhir o din tuhi. Di zuɣu maa ha, o ni mali tɛha shɛŋa maa, a be din ti paag o. Di zuɣu m paɣiya ni a niya viɛla zaŋ kpa m mini Sɔliha biɛhigu polo. Amaa zaŋ kpa ŋuni m ma polo, o zaŋ suɣilo. Amaa n ni pun nya o, a yi nya o sambani ni a ka a yɛn bol o pahila m mini saɣiŋga. Di zuɣu ku niŋ suɣilo yaa. Biɛhigu puuni ŋɔ a lahi nya li. N wumya, ka niŋ a ni suhi soli. Naawuni ni kpɛhi du yaa. Samira. A ni ʒe ŋɔ a bi waɣa ka tom be n-nyɛ tahima. Chaɣi yi ŋun daa fulo a doo. Chaɣi ka a niŋ ma gilaasi maa chɛ ka n lihi. Samira! Nyam yɛtɔɣa. A yaa yɛn yihi bini ka di nyɛla ka ka a ti ku Wula m-bala? Wula vuri m-bala? Bɔhima. Wula bɔhim la nyɛ ni. Ni chɛ ka o yihi tiŋa, a pun boorila bini. Na yihi bɔti o. N yihi bɔti ala fulo fuu o nyɛvili kpali maa n yihi bɔti o. N yihi bɔti o. O zaŋ a yɛla chɛma. O ni wula. Na yihi bɔti o. A o wato a kana ti yihi n niŋ niŋ o bee o. Ti daŋ baŋa. Ti baŋa n nyɛ so. O dolisirimi ni o yihi glass. O dolisima. O dolisima di bi nya sonya. Ni o zuɣu biɛɣu lana. Ma samaga. A ma na pari. A ma na pari. Yili ŋɔ leela ti mini a duu yili. Nyama, m bom ni n yɛra, a ni turi maa di mali li paari ma ni. A ni turi maa di mali li paari ma ni. A di ku m bia yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ li. A di ku o, yaa di booni ŋɔ niŋ ni n ku o. Lala ka m bom ni a baŋ maa. Di niŋ ni n ku o, a ma pun ku ka zala. A ni niŋ ŋɔ n-yɛli maa, di zuɣu ka a zaŋ li A yi tiri ma, a noli ŋɔ maa, a ni mali li tum, man ni ŋme n-wurim li. Man ni ŋme n-wurim li. A turi baŋdara ka ni ma ni. Bɔhim maa mi yɛn tu shɛba, baŋ maa yɛn tu shɛba. Zuɣu biɛɣu maa yoli, din nyɛla alahi maa, bɔri niŋ ka nyin bi niŋ. Bɔri niŋ ka a bi niŋ. Sabila, a dini niŋ maa. A biɛɣu dali beni, a yi ti nya ka n ŋme a labisi, a ku baŋ ni ka ninvuɣ tɔɣifu n-nyɛ ba. Di maa, Naawuni ni bɔhiri shɛm m-bala. Naawuni ni chɛ ka n gba zaa ha dɔɣi, n gba ku niŋ pua n-dɔɣi. Ba ŋɔ zaa lahi ku beni. N chɛ shɛlikam ti Naawuni. Ama a di saha a ni kpɛbi zali ti a yɛli. Achima di mali a ŋmana tali maa paari ma, bini bo m-bala? A kali maa bua n-jɛ maa. A ni ku be ŋuna gari bina hali zuŋɔ, a ni nya ka nyɛ di ni sɔŋ a ni a gaa jɛrim zuɣu. Achi kaman gari. A ka taai a du m-bala. Di ni chim ti tali Naawuni ti ta yi paɣiba yi pun kɔkɔya ka ti dabba ti ti pun kɔkɔya n-nya ŋun ni tooi nyaŋ o. A dagaya pam. Ŋɔ ka a bɔya? M bɔrila Samida, zom ka n gara. To chɛ ka m bɔhi ni o jɛn ka nina ti yɛli o kan ka a kuli a yaan. Ti yim o ta maa bi lan galisi. Di ŋun jɛri ŋɔ ti ni. Eh, eh! Samida a jɛn, eh, m ma Samida. A jɛn, ka to ŋun ʒi o ba maa n-kana n-ti o chana. Nyama a jɛri maa yi mali di yuŋ ŋɔ eh ka ninvuɣ suma tabi ti ka bɛ kana ka ni ti nya a tapaɣa ka a nya a ti mi ni che ka bɛ kari a yini ni che ka bɛ kari a yini. N gba ku bela fɔŋ ŋɔ maa ni. Nyaaŋa ŋɔ maa ka m be. Ka n ku nyɛla n duhiri a loori garita, m mi ni ku yɛn nya a diɣimi ka n nyara ka ka yi yɛn ku doli na yaa. N nya Bɛna ti pɔha ka yi yɛn zuŋɔ ŋuna di ku tum n-kpɛm n-ti li pɔha ka ti lee laɣi tab zɔri. A di saha la m-mali a tuumbihi a ku boli ma ka n kana sɔŋ a bali a puli ni kɔrim ŋɔ. Ka a yi daŋ maa. Paɣa viɛlli, a kuli ʒɛmi pam. Yi dini sani ka a yɛri ma, wula alahiʒi sima ni yɛri ŋɔ, wula ti guli nyaaŋa? Nimaani ka M mi bi nyɛla ŋuna. Man dii bi ʒii ŋɔ, daɣu ni kuli n yɛri ŋɔ. Ka a gba ʒira ŋɔ? M bi bɔhi a gba, ka a yuli? N yuli Wasiila. Paɣa ŋɔ ni zaa ŋmani wasi. Ka di nyini ka Di saha o. Bibia ka n lahi nya ŋɔ maa. A yi mi fom ŋɔ na ka a be? Eh? Di mi maaya pam, di kuli maami. N niŋdi zaa maami. Bɛ ni bo shɛli pahi na. Di saɣiya. A di zɔrigi chɛ an boli paɣa ni bɛ shɛli na beni. Amaa chɛ biɛɣu na sa lari ma. Ka yi ŋun pa neela a yim la biɛɣu na maa fa n Bindiri maŋa ka yɛn di m-ba. Ka daa wajira shiri be duu. Ka o ku tooi yina ka ʒiya diri fiila bee o dii je yɛtɔɣa. O na malila tuun bihi kichin maa ni. Ka a ku she a liiga waɣinli fine ka a sahi. Ka daa puli maa saɣila biɛɣu. Di chɛ kaman chira ayi. Aa, ti ni niŋ suuna ka a sahi suhupiɛlli. Suuna daya ŋuna ka a sahi ti koli ŋmarila kɔba. A zo mi ni ku bɔri shɛli m-bala maa. Aya, hali a baŋ gba di viɛlim yaha, n ŋɔ laɣa kara baŋsim la. To ŋɔ, ka n pishi maa mi ka man daa da. Ti pa shɛli ni zaŋ n maŋ tabili a yaa. Ka puŋɔ zaa kpe nti mali shili ka a kpe ti ma a a din maha maa tɛhi ni di bi maŋ man ni bi yɛli n ku tooi dihi a mi o bɔhima oi lahabali bɔ ka a yaa mi deema Niŋ ma lahi daa yɛn mi ya ai kai n wan pun yɛn ma ni kpe yili maa ni oh ni kpe yaa Dahin shɛli ni tuui kpe n ku kpɛya ka o ku bahi bahila o maŋ doya ka n puhi o zaa ka o naai ma dee binnyura ŋɔ na. Na zani ka yaa bi mali. A ni doo maŋ ko n-chaŋ. Ka wula ka ti daa tɔɣisi? To di yimdi ya ti ni ti lahi labi ni ʒiya chaŋ. Niŋ ma Ka o ku lahibali. zaŋ binnyura ŋɔ na yaa ka n kuli nyu n ku nyu di zaa ka o yɛn bo pahi ma ka yɛn yɛri saɣi ka o yɛn ni ni ti labina. O ma mi ni kpe yili maa ni ti nya bɛ ni niŋdi shɛm maa n zo ba. O wajira maa di ŋmanila o yɛli kpalim malila nambɔɣu. La? Ee, o yɛli malila nambɔɣu. A kpalim yuuni gba, to shee a nya Samira ma ni tumdi tuun shɛli duu ɛɛn bini maa puuni. A mi doo ku yɛn kpalim kɔɣiri ba la kɔɣikɔɣi, di zuɣu ban suhu yubu yɛn kpalim niŋda. O gba zaa ti ni nyɛla so n-yɔɣi. N ŋɔ yaa, to chɛ ka n na bɔhi di binyɛma, o ma maa gba kulila doo maa. Tɔ! Mm-mm. Man di na ko yɛn yɛla Kuli garila ma ni a bia kuli doo ka gba kahina ti be doo sani. Yuŋ ni paai yaa o bia ni yɛn kpe doo Ti nyɛ yɛla ya ŋɔ. Foma o bia maa ni yɛn kpe doo ni yaa ŋuni yɛn buɣi puuni niŋ tulaale buɣi n zaŋ o kpe n-ti sɔŋ ka bɛ piligi tuma ka o naan yi. Aa ka ŋɔli ŋɔ ka walijira ka suhubahigu ku gbaagi o. Ni yɛrim ni ʒi tiŋ maa n bi tooi yɛra nyama ka di beni beni yaa. Walijira maa kpɛbu dali ka o kpe niriba na. Ŋun ti tu walijira ha ka Amaa walijira chɛɣu n-guhi ba, a mini ma maa gba binshɛɣu m-bala. So m-bala, o di bi bi. O naan ku kaai ti beni Ma maa. tiŋkpaŋa waai m-bala maa. Bɛ ya maa ni, ŋuni n-ŋubi hali ka sokam baŋ o yɛla ka o kana ni o ti ŋubi walijira. Walijira maa yaa, amaa Naawuni na bi ti o ka so n-yɛn nyu. Lala, A bi a ni kpe maa kpahim baŋ lala boo? N ni kpe maa, m baŋ ba hali ni nyɛ Ti daa na binshɛɣu. ku dari bi nimdi shɛm ŋɔ. Biɛɣu Ti naan n-leegi ni tooi gba. o mama, o ku yɛn zaŋ o naŋgbariŋ n-ku gɔɣili ni o ku sa bini walijira maa zuɣu. Di lee bi wɔɣi ka o zaŋ na ti sa bɔɣu ŋun kahina ti beni niŋda n-kpalim su doo mini o paɣa A ŋun di bi zaɣisi gba ka o ni tooi n-deei m-beni ka o mini doo ŋɔ gba lahi beni. A mi ŋun man nyɛ mahim ka zaɣisi a mi gba ni kpe nti nyɛ biɛla ŋɔ maa yaa n gba bi lahi damda. Ka yɛn yɛ di nyɛ shɛli ka a ti kpɛri a ʒirila n gba ka ti lee kpi ka n gba ti ku baŋ dundɔŋ maa ni. Aba. Ka baŋ din Oi, be di ni. paɣa maa o ku tɔɣi yaa, a ku nya o ka o ku A n gba kuli ni O kpe. kuli nyaɣisiri o nimbihi maa yuuni niriba A kuli n ku tuui kpe shɛm ka di maa. ka shɛli Ma maa. ni kpe di ni o yuuni ma dabiɛm gbaari a N gba ma ku yɛn zaŋ nin o sɔŋ yuri tiŋa. mini a fii titali Ka o gbeeni ka yɛn niŋ bini. Tulim di gagi to. To yuli ma ka n yuuna. So yɛn bɔrila Samira ka a yɛli ma ni n ʒiya suri ma mini a yɛn boli o mi tiŋa. Yuli ma tambata yuuna din nyɛ tambaya. O pahi n suɣili n suhuri a mi boli ma o tiŋa. Tom Naawuni. Doma ni bi nya o n ku tooi labi ya. A ku tooi ʒi nimaani ti kana Naawuni zuɣu ti yim o baa maa o bi diɛmda. A yɛn bɔrila yɛn bɔrila Samira ka a zaŋdi ma diɛmda. Ti yim o baa maa o gala hali Naawuni zuɣu ka n yɛla maa. Masa bi yɛra ka diɛma yɛtɔɣa ka n yɛra maa. Mata ma maŋ o tan tuma ni. Ka tiŋ pam ka n yina ti bɔr o maa, ɛhɛ, di zuɣu di chaŋ kana ka a mali ma diɛmda. O nya o kɔŋko nyabu zuɣu ka n kana. Ahaha! Ka a yina. N tɛha ŋmana o ka o. Amaa yaa ka ŋmana o yaa na kpaai ba yin ti mo ni shɛŋa ti o biɛla. Yaa boli o tima. Nyam. Ku yum ma yum ma ka ma daa yum ya. Ya ti yoma dundoli ka n yaa mi ŋula yɛla biɛla. Samira. Dawla kam bɔra ka. Samira. Ma mi ni ni nya ku tu shi. Yazo kan annaba annaba kan kama. Annaba annaba kan kama. O kala annaba ya. Ija. Samira. An azo kan. O kala annaba ya. O kala annaba ya. Mata mi kan. Nyini maligi kpɛ a duu. N ku chɛ ka n di ti. Gari kpɛ a duu lala ka n yɛra maa. Aba Samira kan bi. Di ti o mata paaba ya. Kpɛ a duu ka ti ma puuni. Mata paaba. Nyini ŋun ka shihira. Eh? Ŋun ka shihira wula ka n daa yɛra. Ko a fɔn yiŋ. Ka ŋɔya ti gon yu di nyaaya. Ti gon yu di shahaya. Ti ni pun ti yiŋ maa din ka a niŋdi ti ka ti gon yu ka ti yɛla bɔba. Eh? Iyayen kana ti nya alaafee ke. Nyini chaɣa n yɛla a nya n kana kandi shɛli ŋɔ maa a nya n kana kandi shɛli ŋɔ chaɣa di niŋ a bahigu Samira. A ni kana kandi shɛli ŋɔ maa chaɣa nimbili pala nyaa yini ŋɔ nyini chaŋ kpɛ duu wula a yi kam a yɛn ku ti mi a yɛn ku tin tum tin bɛ yiŋa n bɛ yɛn ni bi bɔri ni la nyaa n bi jɛla ni bi bɔri ni la nyaa do ka vɔɣa vɔra Afa so n daa chaŋla afa so sani ka o ti yiya. Afa ŋuni afa ŋuni afa ŋuni n ti mali afa nim sani n ti mali afa nim n yili ŋɔ chika nimbili ti lan pala yili ŋɔ nim ninvuɣu jɔli nim ninvuɣu jɔli a yɛn ti mala yɛlli O nyɛbu ka ŋun kana. Ŋun nyɛbu ka a kana a bi gba na biɛri yɛltɔɣa n baŋ bin chɔɣifu ŋɔ ni o nyɛbu ka o kana n zaŋ niŋ ma ka dari ka bi wari ka bi mali sɔŋ ma ŋun nyɛbu ka a kana zaya ka n kana a to gari n kpɛm ti darigi baa maa tima na Wa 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 ti mali bini a larigi baa tima na ka a maŋmaŋ ti wahiri dolo Ma! Ma! Samira! Ah! Samira! Samira! Kula n bala. Samira! Kawula. Samira. Kawula, Samira. Kawula n bala. Kawula. N mina din bala. Samira yiɣisi ʒini. Kai, n chɛri shee din bala maa ni o shee. Samira, ʒini ŋɔ ka n kana. Ʒini ma. Ʒini ma. Masala na wula. Iya. Wai. Eh, ŋun bɔŋɔ maa ni. Ai, churi ŋɔ. Nyini wula. Mɛsa mɛsa ka ti niriba soli. Ŋun ka gbaara. Samira, isma. Isma. Tira wula. O yi da maa maa ni boli ŋɔ tima. Eh, wai. Wai. Samira. Ka nyina kuli no bolo. Dama, wai, paɣa solo. Ai, din din la. Ai, da maagi, da maagi. Wai, Eh, yiri! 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 Abu da shakwa a jela. Sama sun kanya. Yiri kan sa kana. Samira. Samira. Ah, mashe. Yiri! Yiri! Kan sa kana. Samira, bere jɛra. Jɛra jɛra. Samira, bere bere. Samira, bere bere. Yama, yama kamsara. Bere bere. Ko kanya. Samira, jɛra jɛra. Jɛra viɛla. N zooya, n zooya. Jankuna ka yɛn ka jangbarigu mɔndi o bia saɣim. Jankuna ka yɛn ka jangbarigu mɔndi o bia saɣim. Kiri mɔndi mɔndi mɔndi, kiri mɔndi mɔndi mɔndi, kiri mɔndi mɔndi mɔndi. Nan zooya, nan zooya, nan zooya, nan zooya, kirigirigirigiri. Nan zooya, nan zooya, nan zooya, kirigirigirigiri. Nan zooya, chanze go viɛla. Bugula. Gafara kan ʒini. Nan zooya, kirigirigirigiri. Ya gafara kan Nan ʒini. zooya, kiri mɔndi mɔndi mɔndi, kiri mɔndi mɔndi mɔndi. Nan zooya, ama yina. Nyama, Ka ti yi ko shɛ ŋun ka shɛli ʒini ŋun wula. so tali. Yisifu ka ti Yisifu ka niŋ ti polo chɛ wula. ka n ʒini. A ti dɔɣi a dini nyin nyin wahu waa wula. Ka ti ʒiya ni ti suhu yin ka a ka ti zaŋ a zuɣu biɛɣu ni a lo ti. N suli yɛltɔɣa n ku bɔŋɔ. Nan zooya, nan zooya, nan zooya. O di yɛn deegi o mi shɛm maa. Ni wula ŋun puhi n sɔnya. Nan zooya, nan zooya, nan zooya. Kai, ba daidai, ba daidai. Mwah. Nyama, a nyama. N sɔnyila ta ka n sɔnyila ta a ku chaŋ boo. Nan zooya, a ku mɔɣi gba. Naa kana ti mɔɣi. Naa ti mɔɣi. A ku chaŋ. Nan zooya, nan zooya. A ku mɔɣi. Zuŋɔ baaba yuui tuma ni hali. A mi wula yɛltɔɣa m-bala. A'a. Ka bɔ a duɣu zuli. Jollof maa ka n niŋ zali. Waache maa ŋuna ti nyɛ nyɛlli. Ti nyɛ nyɛlli, ti nyɛ nyɛlli, ti nyɛ nyɛlli. Dama ni kooli o mi na, dama o yuya. To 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 lingimo ka ti nyɛ yɛfiri ka o ku kpani di zuŋ o yuya pam. Ka ti bi lan yuuri tuma ni, o bi lan yuuri tuma ni, o bi lan yuura, o bi lan yuura. Amaa di yuya pam yoo. Nan zooya, nan zo zani ka nya, zani ka nya. Di bim yɛn ti a yɛlli. Nan zooya. M ma line phone maa ni ka n call ba, ni bɛ niŋla busy office. Oh, ŋuna. Alaafee beni m-bala bee tɔ, ŋuna soochi. Nan zooya, nan zooya, nan zooya. Din din di, din di di. Nan zooya. Wai. Din din di, nan zooya. A namda maa yɛn kɔhili mi. Dee ni chaɣ m piri. Chaɣ m piri nyaa. M piri nyaa n saɣima bee o. M piri ya, m piri ya. N zo namda, n zo namda. A nyɛli bee o. Nan zooya. Yee, nyama. Nyama m balolo. M balolo. A nyɛli bee o. Oh, nan zooya. Hey, this is my girl. Oh. Nan zo, aba nan zooya gɔha je zo. Now, Samira call ma tuma ma ku galisi ya so da muna ga ka da yau ce kan di. Na wai zo. Nan zooya, nan zooya. Ah, Dadi kuna bo. yeah, nan zooya. Ka lola. Hey, bi ngolo ma. Ah ah. Aw ku yaro ma foto za. Na bi yɛli. Nan zooya. N yɛn yɛla la yɛltɔɣa shɛli gba. Wula ya ba. N nɛma maa, n yɛmi tuuli zali. Oh. Zaŋ di bɔri ni a di chɛ ka m mini ma niŋ shopping Na na bi. Oh, no wa zan ba di tuma ka le bon tin ya. Nan zooya, nan zooya. Aba kuna bo. Nan zooya. Aba kuna. Aba kuna. Nan zooya ni so o ben tu yu vi ma yi ka ti so no shi. Ma tɛrimi ka o tuti. Karibu so nan zooya kam na. Aba na niŋ di. Ah. Aba ni na moya, aba ni na moya. Aba ni na moya. Oh, no ba sin. Ti ni yi ko tana cha sin mo chi wa do wum sin ya. Oi, mba, Na ni chɛ ya ku tum miya. To di mo. Don kwan nan ka Na nu mo nu ba to ba ba. sa mi wala. Nan Mo la zooya. da ka da sa ka Nan le zooya. ya. Amaa n bɔri ni n yɛla binshɛɣu, hali ma shɛli din ʒiya maa, dila o bi lan duɣili, ma ni bi lan duɣili. Aka taale. Ai ma ni pa su yi no ka ka ti den aka o. Ai no shɛli kam yi niŋ ma. Oi, ai pa ma ba. Nan zooya, nan zooya, nan zooya. Nyama, nyama, nyama aba ni yihi yaa shɛm. Nan zooya, nan Da shɛm yɛn ti bia maa yɛlli. Nyama, na Am si ki shiri ku biɛn ka ŋun yɛn dirili kani. Masa sinsaba n wali ka diribi kani. Sinsaba n wali ka diribi kani. Oi. Nakana, nakana kiche. Ma na ku buba kan taɣam nɛma To ka an kakana, ta an kakana. Wa wa wa. Nanzaya, nanzaya. Zana, cham kaina, cham kaina. Eh, abanya. Mo vinyale, vinyale yen so yelle. O kuli bi bɔri o maŋ ŋmaabu biɛla biɛla. Di koyi pa suɣulo abanya. A ku ʒini. Wai. Ai. Nabi, dibu noli, dibu noli, dibu noli, dibu noli, dibu noli. Anya bani wuhi ya shɛm o. N ka bi bɔ deemba. Ah, n bɔ. N bɔ ka bi bɔ deemba. Paɣa ŋun yi ku chɛ ka a suhu paligi ŋuna di tu ni a gba wuhi o yaa. Haba. N niŋ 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 ka a tahi kpɛhi na. Ka n zaŋ o kpɛni ti ti o koko maa ka o nyu. Nanzaya, tiriri, nanzaya, tiriri, nanzaya, nanzaya. Dan kuna kayan ka jangar wanda bisa. Dan kuna kayan ka jangar wanda bisa. Irin wanda wanda wanda. An so. Ta garma da chala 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 biyan so ka cha garma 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 garma. Ma te yin ma she. So, wai, dum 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 ka chala ka ta chang. Suridoo ka n daa bɔra yili ŋɔ dundɔŋ ni biɛhigu tooni tibu ka bɛ yɛli ma ni n bo paɣa pahi n paɣa zuɣu ka zuɣu sɔŋ tabili ka o gba niŋ ŋun yɛn nyɛ bia tim o naba zuɣu kamani saɣa ti kanna ni ka ti nyɛla di nyaanga niŋ bia bin ku yɛn nyɛli Duuma Naawuni mi n mi binshɛɣu kam piligu ka mi di bahigu ka n suhuri a biɛhi shɛli din kpɛna yili ŋɔ dundɔŋ ni ka n suhuri ni a mahali tima ka mali li zali dede zaŋ tima di nyɛla ban kpɛna maa n nyɛ ninvuɣu biɛri to Duuma Naawuni n yihi n ban kom ni di mi nyɛla mi ŋun yi pun biɛni maa Duuma Naawuni o zuɣu ni ka di gba ʒiya to nyin lahi mi a ni niŋdi shɛli Anabi Muhammadu yuli n bahi barika Duuma Naawuni palimi ni ya suma ŋɔ tima. Yiri, Mizaidi, yiri. Yimma ti fa ti bahi. Wula. Yuŋ zaa ni ku yɛli ni diba ni ti mihi maa zaŋ saɣa ti na ka ti yɛligi maa yiri garima yaɣa mi na chana. Oi. Ti chaba, ti chaba. Dɔɣite. Oi, dɔɣite. N gba ya, n gba ya. Yɛli zuŋɔ yaa niŋ daa ka yaa kana ni di daa n de n kana ni ti danda tifa nima yaa kuli to kpaŋ bɛ fii maa din ŋa dina biɛli de vita sology maa na biɛli bɛ ami tum na daa maa zaa hali zuɣu maa na bi chɛli falibu ka di ŋuni yaa di biɛni yaa a yi wuli wuli pii de bini ŋɔ tima de pɔi fa kpaŋgu Pofakov. Pɔi fa kpaŋ di ŋuna de ti mali yaa ti mali Pofakov. Pɔi fa kpaŋ asa ka bini ŋɔ biɛni mo di yuli maa gba coal caps. Oh, coal caps. Di biɛni, di biɛni. N kuma ni yaa ku dandali viɛnyɛla de daa din kanna din tooni kam bi kana. A bi tooi kana. Coal caps ka de de to kpaŋa ma ka de a pi Jafatu. Jafatu biɛni. Oh, Jafatu di gba biɛni. To pii di gbana. Pɔrifa kpaŋ maa piili dibaayi, piili dibaayi, ɛhɛn, ka be kokaasi maa gba ku piili dibaayi, dama kɔhiŋ maa ni yiɣisi shɛm maa di yaa ku niŋ ka n kuli ha n kɔhiŋ yiɣisimi zuŋɔ dabaayi domi n ya waɣa n yaa tooi ku kuli ŋɔ maa ka di ka so gba zaa ti biɛra di saha ka n pii lahi o din ŋuna dee zaŋ niŋ ma ka yaa wuhi ma di liɣiri. Ŋahaba. A ti ni ŋahaba. Na gafara. Ŋahaba bi ba ŋɔ a ti lihi ma shɛm. Ŋahaba ŋahaba ma misa yili. Samira yidana. Bisa yili. Oi. Ŋahaba. N bila baŋa Naawuni zuɣu a wuya yɔŋɔ maa di diɛ nyini a nabimi. Ŋahaba ka yiŋ ni maa bɛ ba. Na na. Tima ka nyɛ ka n gba kpɛra ni n ti da. Nam zoya n ka alaafee ka ti gba chaŋ ashibiti ka bi ti sabi tima di dab ka n gba ku yɛn n ka ti da. Ka ŋun nyɛ nam zoya? M mini Samira bia maa. M ma daa bi tooi teei yɛla ni Samira dɔɣiya. Samira puli maa o zaŋ na ti kula? N daa ma zaŋ puli na ti kuli ma la wula? Ai, bisa yili, ni ŋuna a dɔɣi zaɣim. Ai, tɔbiiru n-daa kuli lirigiri Samira gbinni teekuna ni ni dikpuna ni ka ti gbaai ba gbaai ba hali ka ka ni baai o Naawuni zuɣu o ti zaŋ o mi ti pua ka o zo ka ti di bi lahi mi o ni bahindi shɛm. Ka taɣi ti yɛli yɛtɔɣa ŋɔ. Ŋahima, ka daɣila Samira daa malila pua, ka ma Samata zaŋ o na ti kuli ti ma maa, ka wuhi o banima ka ti chaŋ o ba yili nti bo n-niŋ binshɛɣu kam ti naagi. Samata zaŋ o na ti tari ni puli maa. Ŋahima yɛtɔɣa ŋɔ maa, alahiziba yɛtɔɣa. To tɔbiribila ka a gbubi maa. Di nyɛla ŋɔ tɔbiribila. Ŋahima ti ti boli a ninkura ni a tooi ti shɛhira ni A kai ai ni wula. A. Oh! M ba ye, m ba ye. O Naawuni. M ba ye. Yom tima ŋɔ zuɣu ka di yɛn ka chɛ ma. Ŋahima tima maa gba n ku tooi lan deei li. O n ku tooi di gum yɛtɔɣa ŋɔ. O Samata. Samata kanwa. Ŋun bɔŋɔ ku fiɛlim ka a ku da dee. Kpara yaa to ti tooi ka o nyu ka kpi. Bofi ka ti ti dunia yaangi zuɣu. Biɛhigu zimsa. Kai! N ku tooi dihi yɛtɔɣa ŋɔ tabi. Kai, kai, kai. Kai. Oh. Kai, ma. Yɛtɔɣa ŋɔ mali mali. N ku deli yɛlɔ. Ma zaniya nimaani. Ma Samata, man zaŋ a mi lɛbi m ma, ka a zaŋ ma lɛbi so bia. N sani nyɛ o ma ka a mali yɔri ma. M pahi soli ka daɣila a nini bia maa ka n ʒimi m-bala. Ka chɛ ka n di wahala hal ka bia ŋɔ ti paai paali shɛli o ni paai ŋɔ. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yiri paɣa solo ka lala n-nyɛ li yiri. M paɣa solo bo. Naawuni zuɣu. Yiri zom na paɣa. Na so nyɛvili ni be o nuu ni. Yi bi yɛli ma yɛlimaŋli zuŋɔ. Yiri wai yiri paɣa solo paɣa. Mali sani ka bɛ chɛ m mini ba. Yiri zom na. Ʒili kam yili o a gba m-ba. Yiri paɣa solo paɣa solo abba yiri. Yiri paɣa solo. Yiri ʒi shɛli ni pa so a yaha yili ŋɔ ka o chihiri li ka yi yɛn ʒiri la ni nyu ashee la nyini ninkuri yoli ŋɔ nyini ŋmari ʒiri polo. Yiri paɣa solo. M ma daa kuli ma ni ti mali shaawara naai man zaa mi lɛbi ninkuri suŋ ka ka ti mali a shaawara. Yiri Yɛlimi Naawuni zuɣu. Ŋuna so la puli maa hali ka. Paɣa solo n yɛli din yɛli zom na paɣa solo. Yɛli ya. Ai misayili. Saliha man sani. Yɛliya ka nyin ka bɔri ni a yɛli ŋun puuni m-bala hali ka a ti dɔɣila a shee dabili maa m bi bɔri shee dabili n daŋ ni. Yɛlima. Yɛlima. A yi bi fo a noli ka yɛl o ni a malila pua Samira, dindali, dindali ka so yɛn yɛla ni nyɛ ninvuɣ so, dindali ni ŋmaagi a tibili n-shɛm ti a ka a ŋubi. Maa yɛn ni yɛri yɛtɔɣa di bi kpɛrila a tibili, di kpɛrila kpɛm pindi yira. Zuŋɔ ka n yɛra ni a di niŋ zaŋ a maŋ ti o. Zuŋɔ ka n yɛra li ka a niŋ chi ka o ti niŋdi a niŋdi shɛli o niŋdi maa ka m mali n ya viɛlli zaashe viɛlli ni n zaŋ a zali. N miri a miri ka a yɛl o, maa o mi bee o mi. Oo, ka daa lala sheegi tuma ka yi tum ma maa. Ma sabata. Pɔi! Nyin baŋ maa. Pɔi ma sabata. Ka tum ma tuun shɛli a ni tum ma maa. Pɔi! Ma sabata. Naawuni ni bɔh a tima, ka naɣila daa zaŋ a mi lɛbi yoli. Wahala kam ni di a zuɣu, ka a ti yɛli niŋdi la ŋ-ŋɔ yɔri ma sanyoo maa n-chɛ a mini Naawuni. Man saɣiya vi deei maa ni di li dunia ŋɔ ni. Biɛɣu ni chɛ ma maa n-di vi waɣila din gari lala. A ni kpɛla yili ŋɔ dundɔŋ ni nti chɛ ka n tum suhaliha biɛrim kam shɛli ŋɔ din kpalim maa zuɣu. N-chɛ a mini Naawuni dunia ŋɔ hal ni laahira. O ma Samata, a ni yɛn niŋ ma shɛm m-bɔŋɔ, vi tɛha a ni deei ma dunia ŋɔ zuɣu ŋɔ, biɛɣu ni chɛ ma a ni di vi din gari lala. O Naawuni, bɔ vi ka n ti di ŋɔ? La ilaha illallah. O zaniya, zaniya. O Sɔliya, Sɔliya, o Naawuni, o Sɔliya, Sɔliya, o Mɔlɛ fiɛm faama ba. O Naawuni, o n ku tooi nya. Kana sina daa chɛ ka binshɛɣu din niŋ maa zaa ti niŋ di ni suhir a mi ni Naawuni ka chɛ n-tarili pam la ka ti kpaŋsi ti biɛhigu ka di ti tooi. N ni biɛri shɛli ni tuma maa zaa, Allah chɛ kpaŋmi ka tamla a suhu. So n-ni pahi suhu. A ni biɛri maa zaa ha nyɛla dama o ni bi tum tuma o nam tuma shɛli. M mini a zaa daa bi lahi tɛhiri ni a dina n-tahi li. Baazuli ŋɔ puu maa ka a mali zoya. Di ni pahi n suhu ni ka ti suhi Naawuni ka o shee yaa ni alaafee. Nzu, nzu, o yi yɛri a maa a wumdi mi. Paɣa mini o yidana suhu dii bi chani tuuli a chɛrila o taali pam. Ka binyɛr shɛŋa din niŋ ŋɔ maa yɛtɔɣa n-lan be ma suhu ni ka n kuhiri ŋɔ maa. Pu shɛli ni mali ŋɔ maa, di kumsi ka n kuhiri maa. Dama n daa bi lan mali tahima ni dahin shɛli kam zaa n nyɛla ŋun na yɛn niŋ n-zali pua. Man daa mi la dɔɣim yaɣili man zuɣu maa. Ashee Naawuni na yɛn tumla o Rahmani Rahimu nam. To di ni niŋ ma suhupiɛlli din kumsi ka n kuhiri maa. Ka chɛ Mister Yidi ŋuna man chɛ o taali. Naawuni ni daa bɔri binshɛɣu m-bala maa, di zuɣu di saɣiya. Mister Yidi, zaŋ ya ti Naawuni. Dahimbu n-daa nyɛ ka Naawuni yɛn dahi ya. O mi ni dahi ya maa, ma puu maa ka o gba zaŋ bɛ niŋ ʒiya maa. Di zuɣu ti paɣiya. N zo ka a nini ni ti lan doya shɛm maa, man yima zaa ŋmani. A kpaŋdimi, dama a ku tooi kani daamiliya yi. O daa la? Ai, o biɛhi pishi. Mister Ede. Ni ma nyɛla doo ka n kuli zaŋ zuɣu ni a niŋ ya. Din ŋuna. Tiya gafara. A ʒila kpɛ ŋmɛri pɔhim. Bala n bala. Tinima. Ti mini a yaaŋa. Nyɛ n bala. Tinim yee. Ti mini a yaaŋa. Mbo. A yaaŋa a mi a dahala yaaŋa. Dee Naawuni zuɣu. Soha maa ka bia ŋɔ sa ka alaafee ka ti zaŋ o chaŋ ashibiti. A mi wula a mi tamali paɣaba bi gbaara bi yidaannima. A mi wula ka dee bia maa yuli maa Sohali Sohali yɛli o yidana ti ni ti yɛn yi ashibiti ŋɔ ka o gbubila malifanima zaŋ guli ni ti lan kpɛna o yiŋa. Ŋun mini o Duuma Naawuni mi o yɛli o yidana ŋɔ shɛm. Wai Sohali tum ti tuuni. Wa Sohali tum ya tuuni. Sohali bi lihimi o ma kpee. Aa din ŋuna zo bɛ zaŋ nyɛvuli tiligi. Din ŋuni yaa. Bia maa yuli Ti lee dolila ni yɛli ma bɛ o. Aa din ŋuna n wumya. Ti kulimi. Ti labi yili maa ni o n-ku ti. Ti kulimi na. Yi kulimi na? Ah ka yaɣi yɛn kpe. Ka yaɣi yɛn kpe. Yaɣi yɛn kpe ka a zaŋdi baaji chana. Yaɣi yɛn kpe. Ka yaɣi yɛn ni o zaŋ li chaŋ a baa. A ti ti ma, a ti ti ma a ba yiŋ m-bɔŋɔ. A ba yiŋ m-bɔŋɔ. Ka a ma yili m-bɔŋɔ. Ma bɔri ni yiŋɔ zaa yina nti nya a pa nirilim. M bɔri ni yiŋɔ zaa sokam yi me na yee nti nya a jia leegi koko tii. Ni wula? Oi, a a daa yɛli ma mi ni dee a yi chaŋ a kiri ti viɛla, m mi na zaa niŋgbuna n-yɛn maai. Oo, to wumma, a ku chaŋ ka binshɛɣukam kam ti kɔɣiri ka bihiri maa n tibili ŋɔ ni. Yɛtɔɣili kam zaa paari ma, ka di ti leei bi viɛla, ka yi di, domin man dee man nyɛ ŋmana lan n-nyɛ danyuri zuɣu, yi yaa dii kana, yi ni gari kpe hal ka m ba zuɣu, yi baŋ ni yi baŋ ni ka shije n-nyɛ ya, yi kpe mi yili ŋɔ. Yi ba ka ka ba shije, to yi zaŋ ŋmana maa n-kpe yili ŋɔ, n yi bi zaŋ n dantali ŋɔ n-ŋme a kpuɣi ʒim, ka ŋme m ma kpuɣi ʒim ka bɛ sɔɣi ma ka sɔɣi a paai shije n-nyɛ ma. Paa! Paa! Ŋun yaaŋa! Din ŋuni yaa, kaamiya yaa, paamiya ha. Taɣamiya shɛli Naawuni zuɣu m pu Naawuni zuɣu yi ku tooi chaŋ ti ŋubi nimdi ka zaŋ yi kpaŋ na ni ti ba ma mani baandɔɣu ku tooi mɔri baandɔɣu ku tooi mɔri naanzuu ka wɔligi mali puri pɔbi loli wɔligu n bi nyɛli n yani n kpe ya n kpe ya polo Nyini a kpe duu maa ni ka m bi kpuɣi tiligi tibi a zuɣu bili shɛli n-tabi sɔri ka dee koko noosi ŋɔ maa nyin bɔhim ma. Kam hal ka naɣizu ka m biɛli nya man biɛli pa so nya m biɛli pa dee alikumpita daadam ka kuli nya hal ka m ba zuɣu a yi chɛ ka n nya ka bɛ dara ti pi baa n-daa dum ma ka o dɔɣi ma o yi di zaŋ ma leei tanyuri zuɣu n di chani niŋdi yi yubu ka kanna ti kpɛra ka dabɔɣu yili m-bɔŋɔ yili ŋɔ pa dabɔɣu ŋun yaaŋa a fulo ŋun yaaŋa ŋun yaaŋa a ni zaŋ bia ŋɔ maa ŋun bia n-nyɛ o ŋun bia n-nyɛ o. Aida maa yuli maa, o bia, bia o. Ŋuni, ŋun bia. Ka daa yi chani dee, dee duule bia n-bala. Ka duale bia m-bala. Din niŋ maa zaa yi mina ti bi milim yɔɣu. Yiri ti pali bala ka dee duale. A ŋmari diri pam. Dee tɔbiru n-daa niŋdi lukuli lee likiliki maa, a yi chani ŋun bia n-daa bala. Ana, awo, la n ti diri su. La mi che nyo. Awo. Maraba o. Samira kuna. Samira. Man daa pun yɛli a tamali ŋɔ chandi ŋɔ. Man daa mi ni a malila m pua ka kana ni n ti yɛl a tamali. Ka a ma kpuɣi dɔɣi fiɛli ka di ma labi. Amaa m ba n-ti a bi ʒi m bia maa na bee o? Tobiru pansulo ŋɔ maa ni daa kana shɛm maa zo Naawuni. O kala o bia deebu na. O kala o bia deebu na. Man kala m bia deebu na. A deebu. Ŋun deeni mali bɔŋ. Ti ma bia. A bi doo ŋmani ma shɛm. Naawuni ŋun bi diri a sambiɛɣu o. Ɛhɛn. A bi nya bia maa ni ŋmani ma shɛm. A lo n-na, a lo, ka shɛn tiŋ. A no, a no. Din zuɣu yaa, ma Samata naan deei suhuyiɣa. Samira, naan deei suhuyiɣa. De, de, Tobiru, ah, zom Naawuni ka di na kuli a ni kana ti booni o. Ŋuni? Man gba pun bola m paɣa. Man gba pun malila m paɣa. Aba Tobiru, a daa mi ni a bol o, paɣa n-suri o, labi na ti bo o, ni Ayi, zaŋ ti a. ku gbuba. A ni kuli zaŋ shɛm na Naawuni zuɣu n-niŋ yɛda. Ayi, ku gbuba. N gba niŋ yɛda. Naan deei suhuyiɣa, m ma. Aba Tobiru, ti nyɛla bia maa bɔrila o ma o, zom maa labi na ti bo o ka o ti gbubi o. To di pa taali o ni deegi o bia maa chaɣ ti kpe nyini kpuɣim baaji maa. Hey, a koma baya. A koma baya. An ka tima maa yaɣaya ni chaŋ ti kpe. Ai, chama, ŋɔ maa diɛmdi m ma. Nyama, nyama. An ti a na ʒi nya ka bi kabigi nir kɔbili su o gbaŋ ni bɛ o. A ku yuuni o zandan shɛm ŋɔ maa, to, to, Naawuni tilimi ma ka a nya. Naawuni tilimi ma ka a nya. Naa ba chɛ ka ŋun chaŋ kaman kpɛma ŋuni n-tum o tuma. Nyini, nyini, a zuɣu be ka kpiriŋga. A bi, a bi mali zani, a bi mali zani. N kɔyi zali a ba ŋmɛbu na ku ŋme a suhu ti gbani ni kpe. Ku mi baaji chɛma. Why? Kele ka ku bahi. Kele ka ku bahi. Kele ka ku bahi.